Premium liiga viies voor tuleb nagu ikka huvitavate ja intrigeerivate vastasseisudega. Paide linnameeskonna ja Narva Transi laupäevane duell on kindlasti tihe, huvitav ja põhimõtteline. Isiklikult vaatan aga suurima huviga Tartusse, kus kohalik Tammeka võõrustab pühapäeval Tallinna FC Ilevadiat. Tammeka käis nädala eest külas FC Floral ja naasis 1-4 kaotusega, kuigi sai Florale päris pikalt päris kenasti vastu. See, kas Tammeka suudab sel hooajal rünnata tabeli esiviisikut, sõltub olulisel määral just sellest, kas nad suudavad hakata võtma punkte Tallinna suurelt kolmikult, Floralt, Levadialt, Nõmme Kaljult. Pühapäeval on neil selleks võimalus kodusel ja hubasel ja suurepärasel Sepa staadionil. Pange silm peale!